Кӑҫал Степан Максимов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Вӑл пултаруллӑ кӗвӗ ӑсти, вӗрентекен, оркестр артисчӗ. Унӑн ятне чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш профессионаллӑ юрӑ-кӗввипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче композитор ячӗллӗ музыка шкулӗнче ҫак уява халалласа чӑваш кӗввин эрнине ирттереҫҫӗ. Чӑваш кӗвви янӑрать, ҫынсен чунне ӑшӑтать. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен ачасем чӑваш фольклорӗн пуянлӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ халӑх музыкине тавҫӑрса илме пултаруллӑ вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Людмила Журавлева та. Вӑл шкулта 17 ҫул вӑй хурать. Эпӗ балалайкинче мӗн пӗчӗкренех вылятӑп. Ман ҫемье те музыка енӗпе питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫакӑ инструмента эпӗ питӗ юратнӑ пирки ачасемпе те ачасемпе ӗҫлеме ӗҫлес терӗм, ачасемпе ӗҫлес терӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ интересленеҫҫӗ ҫак инструментпа. И вӗсене эпӗ тӑрӑшатӑп конкурссенче кӑтартма. Степан Максимов Тӑвай районӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пулнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ тӑршшӗпех чӑваш халӑх юррипе кӗввине аталантарас енпе ӗҫленӗ. Вӑл пурӗ пӗрле 2000 ытла юрӑ тата инструментсемпе каламалли кӗвӗсем пуҫтарнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче те 2016-мӗш, 2017-мӗш ҫулта та, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче те пирӗн ачасем тӗрлӗрен фестивальсене, конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене тухма пултарчӗҫ. Пирӗн вӗрентекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫӳллӗ шайра тӑнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Пирӗн музыка шкулӗн пуласлӑхӗ малалла пысӑк. Ачасене эпир кунта хапӑл туса кӗтетпӗр. Ашшӗ-амӑшне те, ашшӗ-амӑшӗсене те чӗнсе каласшӑн. Ачӑрсен пултарулӑхне курса, ӑнланса илсе малалла вӗсене аталанма май туса парӑр, пирӗн пата килӗр. Глория ятлӑ хорта юрлакан хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене питӗ аван туяҫҫӗ. Хулари уявсенче те илемлӗ юрӑсем шӑрантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мана кунта килӗшет педагогсем. Вӗсем питӗ лайӑх, интереслӗ уроксем вӗрентеҫҫӗ тата конкурссем хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш юррисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсен чи килӗшни ҫӳлте тӑрна. Унта эпӗ иккӗмӗш сасӑ юрлатӑп. Чӑваш халӑхӗ валли Степан Максимов питӗ пӗлтерӗшлӗ пуянлӑх хӑварнӑ: романссем, юрӑсем, оперӑпа балет кӗввисем, симфонисем. Пӗр вӑхӑтра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, композитор музыкӑна ахаль ҫырман, вӑл ӑна чӗрипе туйнӑ. Максимовӑн кӗввисене пӗрремӗш нотӑранах палласа илме пулать, ҫавӑнпа та вӗсем нихӑҫан та манӑҫа тухмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Арена Гавелян.